Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Julai 2025, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Cumil. Foóila cúrut sói aijjar Arbi cán hóboror surhí ókkol. Mog bagir zulúm ottásaror zoriya abar Arkanottu Rohingya ókkol Bangladecót aá cúru goijjé. Mog bagiye Mongdut Rohingyar fara duiyán sairó rakóttu gíri rakí gór gór saik goijjé. Mongdur garatot mazé bon gorí raikké dé 17wá góror ucuré atokbadi zale Mog bagiye bicí bor bor ham ókkol gorábar. Bidecór hóboror surhí. Gazat mazé Folostini ókkol insáni modot lobolla zadde zaga ókkolor dháke Israilor zalem fous ókkole hamla gorér. Hóboror húlasa. Arkanor bútore asé dé Rohingya ókkolore atokbadi zalem Mog ókkole zulúm ottásar gorónor zoriya goto der bosóror bútore 1,50,000 hañsáhañsi Rohingya ókkol Bangladecór mazé aigiyói goi. Koumi somajor fuzir ejensi UNHCR or riport mozin 2017 conor baade Rohingya ókkole Bangladecót aá bari giyói buli hoiyé. Ehón Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore Bangladecór mazé foóñsai dibálla zone fisé Bangla thiañ 30, 5000 thiañ dóri loiyóre Bangladecór mazé foóñsai dedde yián zana giyé. Zará thiañ di nofarér hítarar gura gura fuain ókkolore atokbadi zalem Mog bagiye dóri loizai. Bolazuri Mog bagir hamot mazé golar. Hoyek din age Arkanor Busidong tounottu aiccé dé Nurjahan, 45 bosór boic, zibáttu atokbadi zalem Mog bagiye 12 lakor uore Borma thiañ loiyé. Ar Bangla thiañ hísabe 30, 5000 thiañ loiyé dé yián zana giyé. Ar Bangladecór mazé aibálla thiañ di nofarédde hoité gile Rohingya ókkolor gura gura fuain ókkol dóri loizai. Bolazuri Mog bagir hamot mazé camil gorér. Atokbadi zalem Mog bagiye Muhammod Solimore kidnap gorí baade abba thiañ loiyóre di diyé. Aró ekbar dóri loizaiyóre 17 din larari training dibálla bon gorí raikké dé, kintu zu faiye báre sur goríyóre aigiyói goi. Atokbadi zalem Mog bagiye ehón Arkanor bútore asé dé wotoni koum ókkolore atokbadi Mog bagiye hátiyaror bol loiyóre becá bicí zulúm ottásar ókkol gorér. Noóiya zan di diyóre dóri loizai bon gorí rakér, ar mara dóra gorér. Gura gura Rohingyar fuain ókkolore loizaiyóre kuli gorábar. Atokbadi zalem Mog ókkole Rohingya ókkolore gulam fai fán gorí Arkanor bútore estemal gorér. Teknafor címasoi BGB r 2 lombor zimmadar Muhammad Ashikur Rohmane hoiyé dé, hár thaimot mazé címa mojbut asé buli hoiyé. Ar Arkanor bútottu Rohingya ókkolore niya lage dé híyanolla buli Rohingya ókkolor halot din bodin hóraf ói zargói hoiyé dé yián zana giyé. 50 zon lóti Mog bagi Mongdur uttore Fonza ar Feranfuru duni farare sairó rakóttu gíri dóri farat mazé góle dé ar farat mazé niyele dé rasta beggíne bon gorí baade zaga inot mazé baárgua cubóla manúic góille buli hoiyóre cónibare raitor 4gó baze lóti binná 10 baze foijjonto farare gíri dóri gór gór saik gorí baade Mog bagi beggún áçiyóre dhákor ar ekkán farat mazé giyé dé yián zana giyé. Rastat mazé háçedde manúic ókkolore tíya goráiyóre sek goijjé. Ar hítarattú cóndo laiggé dé héndilla gór ókkolor mazé góliyóre agagura saik goijjé dé yián zana giyé. Feranfuruttu ekzon pablike hoiyé dé riport mozin farar manúic beggún gúmor halotot mazé 20 zon lotaiyé. Atokbadi Mog bagi farar bútore góli baade Bangladecóttu manúic faraiyóre tuáñrar farat mazé góille buli hoiyóre bicí gór ókkolor mazé góli góli sek goijjé. Montar baáror honó manúic lota no zá, zendilla óibo ók, atokbadi zalem Mog bagi ókkole faijja maincóttu uldha fuldha becá bicí sual juab ókkol goijjé. Ar átiyari guruf loiyóre tuáñra taallukat asó buli hoiyóre noóiya elzam di di hotá ókkol hoiyé. Julai macór 11 tarikot mazé Bormar militariye jet hábar zahas loiyóre Mongdur uttore 515 bunduwa dinor 12 baze 40 minitor mazé félaiyé. Yar baade yó onumanik 2 baze Bormar neviye Mongdur doine tinnúa tum maijjé. E hámela ibár mazé thík ek din din baade atongbaadi Mog bagiye añárar farat mazé goliyoré iín goijjé buli faijja manúic ókkole hoiyé. Hámela iínot mazé honó kisíma luksán óiye dé héndilla hóbor ókkol faa no za. Edin házoinna military háwa zaáñs ókkol uore uredde héndilla dahá giyé. Montor háwa zaáñs íine honó kisíma hámela no goré. Military kounsir háwa zaáñs ókkol aiyóre tufar bum ókkol maredde híanolla buliyoré Rohingya ókkol becá becí dhorot asé hoiyé dé hían zana giyé. Arakan Mondu tounor Hayonghálir fulicor gáñthittu dóri loi zaiyóre karatot bon gorí rakíl dé héçe garamani biyaram loiyóre dabai gorí no fari mori giyói dé 5 bosóijja duizon gura fuaindor duwá górwali só 17wá gór gucíre atongbaadi zalem Mog bagiye ehón bári ham ókkol gorát der. Mondu tounot atongbaadi zalem Mog bagiye larái gorédde thaimot mazé Mog ar Rohingya só aró oinno oinno koum ókkol Rengun aigiyé goi. Ar kessú larái córgua Rohingya ókkol Bangladecót mazé aigiyé goi. Mondur Hayonghálittú 30 zon morot fuain ar 42 zon maiya fuain beggúne hoito duizon 17wá gór gucíre goto Epril macór 26 tarikór din atongbaadi zalem Mog bagiye dóriyoré gáñratot bon gorí rakí egana gucí ókkol loi taallukat goittó no di ar dabai ocút ókkol goittó no dedde hían zana giyé. Atongbaadi zalem Mog bagiye bon gorí rakí dé héçe dabai ocút gorí no faronor zoriya duizon gura fuain mori giyói. Ehón baki asé dé gura gura fuain ókkol híin bicí biyaramma ói giyói goi. Ehón bon gorí rakí dé gór gucí ókkol hítararé Mondur rasta ar Ataka 2 lombor eskulor kér ókkol ar furari ókkol saf gorát der buli suk dehá gobá ókkole hoiyé dé hían zana giyé. Bidecór hóbor. Gazar mazé Folostini ókkol insani modot lagiyé dé héçe Israilor zalem fous ókkole target gorí hámela gorí Julai macór 14 tarikór din 47 zon Folostini mari félaiye. Israilor zalem fous ókkole Gazar mazé ek dinor bútore hámela gorí 95 zon Folostini mari félaiye. Ar Israilor zalem fous ókkole Gazar mazé lagatar bumbari gorát asé dé hían zana giyé. Gazar mazé asé dé Folostini ókkol lorasora gorí no fare fán, nela gola gorí no faribólla Israilor zalem fous ókkole gáñthi ókkol banibo buli Israilor zimmadar Yair Lapide hoiyé dé hían zana giyé. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí 58,026 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,38,520 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé hían zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícan soóya ar húnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.